Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, ressuscité d'entre les morts. Sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, ressuscité d'entre les morts. Sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Acclamez le Seigneur, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, ressuscité d'entre les morts, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, ressuscité d'entre les morts, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses pavés avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, ressuscité d'entre les morts, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Fils de Dieu, ressuscité d'entre les morts, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, ressuscité d'entre les morts, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, ressuscité d'entre les morts, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Je suis la lumière du monde. Venez à moi, vous qui peinez. J'ai cru que la vie abonde. Écoutez-moi et vous vivrez. Je suis le bon pasteur fidèle, la voie, la vérité, la vie. Vous aurez la vie éternelle en agissant selon l'Esprit. Je suis la vigne véritable, par moi vous entrez dans la vie. Pour vous j'ai préparé la table qui vous donne l'Eucharistie. Amen. Psaume 5. Seigneur, je suis ton serviteur, je viens t'offrir le sacrifice.
entends la voix de mon appel, ô mon roi et mon Dieu. C'est toi que je prie, Seigneur, au matin tu m'écoutes. Au matin je fais pour toi les apprêts, et je reste aux aguets. Tu n'es pas un Dieu agréant la piété, le méchant n'est pas ton hôte. Non, les insensés ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaisants, tu fais périr les menteurs. L'homme de sang et de fraude, le Seigneur le hait. Moi par la grandeur de ton amour, j'accède à ta maison. Vers ton temple sacré, je me prosterne, pénétré de ta crainte. Seigneur, guide-moi dans ta justice, à cause de mes tyrans. Redresse devant moi ton chemin, Seigneur mon Dieu. Non, rien n'est sûr en leur bouche, leur fond n'est que ruine. Leur gosier est un sépulcre béant, mielleuse est leur langue. Prête-les en coupable, ô Dieu, qu'ils échouent dans leurs intrigues. Pour leurs crimes sans nombre, chasse-les, pour leur révolte contre toi. Joie pour tous ceux que tu abrites, réjouissance à jamais. Tu les protèges en toi, exultent les amants de ton nom. Toi, bénis le juste Seigneur, comme un bouclier le couvre ta faveur. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, je suis ton serviteur, je viens t'offrir le sacrifice d'action de grâce. Psaume 33. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Il regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Il campe l'ange du Seigneur, autour de ses fidèles il les dégage. Goûtez et voyez comme est bon le Seigneur, heureux qui s'abrite en lui. Craignez Dieu, vous les saints, qui le craint ne manque de rien. Le riche et dénué, affamé, qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi, la crainte du Seigneur, je vous l'enseigne. Où est l'homme qui désire la vie et qui de jour voit le bonheur? Garde ta langue du mal et tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien, recherche la paix et poursuis-la. Sur les méchants la face du Seigneur, pour ôter de la terre la mémoire. Pour les justes les yeux du Seigneur, et pour le clameur ses oreilles. Il écrit, le Seigneur écoute,
cœur brisé, le Seigneur est proche. Il sauve les esprits abattus. Malheur sur malheur pour le juste, mais de tous le Seigneur le délivre. Le Seigneur garde tous ses eaux, pas un ne sera brisé. Le mal durera l'impie qui déteste le juste expira. Le Seigneur vient racheter ses serviteurs, qui s'abritent en lui n'expira point. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, je suis ton serviteur, je viens t'offrir le sacrifice d'action de grâce. Cantique de la sagesse, page 264. La sagesse protégea le premier homme modelé qui avait été créé Père du monde. C'est elle qui le tira de sa propre chute et lui donna la force de devenir maître de tout. Au sein la sagesse remit le salaire de la peine, elle les guida par un chemin merveilleux. Elle devint pour eux la vie pendant le jour et une lumière durant la nuit. Elle leur fit traverser la mer Rouge et les conduisit à travers le monde immense. Tandis qu'elle submergea leurs ennemis et les rejeta dans les profondeurs de l'abîme. Ainsi le juste Seigneur célèbre ton saint nom, et d'un cœur unanime chante ta main secourable. Car la sagesse ouvre la bouche des muets et délie la langue des tout-petits. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 146. Béni soit le Seigneur, il élève les humbles. Béni soit le Seigneur, il élève les humbles. Alléluia, louez le Seigneur, il est bon de chanter. Fêtez notre Dieu, douce est la louange. Le Seigneur qui bâtit Jérusalem rassemble les déportés d'Israël. Lui qui guérit les cœurs brisés, lui qui bande leurs blessures, qui compte le nombre des étoiles, et il appelle chacune par son nom. Il est grand, notre Maître et tout-puissant, en lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles, jusqu'à terre il abaisse les impies. Entonnez pour le Seigneur l'action de grâce, jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui drape les cieux de nuées, qui prépare la pluie à la terre, Qui fait germer l'herbe sur les monts et les plantes au service de l'homme. Qui dispense au bétail sa pâture, aux petits du corbeau qui crie. ni la vigueur du cheval ne lui agrée, ni le
siècles. Amen. Béni soit le Seigneur, il élève les humbles. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Humilité. L'humilité t'enseignera la sainteté. Les démons savent si bien qu'elle est la porte ouvrant sur la perfection que, selon les pères du désert, ils la redoutent entre toutes les vertus. Le démon dit un jour à Macaire, « Je ne puis me battre contre toi. Pourtant, tout ce que tu fais, je le fais pareillement. Tu jeûnes et je ne mange pas du tout. Tu veilles et je ne dors jamais. Par une seule chose, tu me vains. » Le père Macaire dit, « Quelle est cette chose ?» Le démon répondit, « C'est ton humilité. » N'est-ce pas ainsi que Jésus a vaincu l'adversaire ? Rien ne chasse ni ne vainc les démons aussi efficacement que l'humilité. L'humilité les perd. C'est pourquoi l'humilité exige une constante vigilance. Vigilance sur les pensées, les volontés, les désirs. Sens-toi à toute heure regardé par Dieu du haut du ciel, sachant que tes actions sont toujours à découvert sous son regard, et, par cette crainte, tu apprendras humblement à recevoir de Dieu le partage de sa vigilante sainteté. C'est une si grande grâce de vivre constamment dans la pensée de ce regard de Dieu sur toi. Accepte humblement d'être ainsi sondé jusqu'au cœur et percé jusqu'en tes moindres pensées, et tu seras conduit et protégé. Cherchez le Seigneur, vous, les humbles de la terre, cherchez l'humilité, et vous serez peut-être à l'abri le jour de sa colère, au-delà de toute crainte. Ainsi, l'humilité conduit-elle à l'amour parfait, à cette charité de Dieu tout d'abord qui, parfaite, pousse dehors la peur et la crainte, tant est grande la joie de se savoir, une fois humilié et contrit, plus encore que pécheur, lavé, pardonné et redevenu, non plus serviteur, mais ami d'un Dieu qui relève les humbles. Souviens-toi que tout labeur est vain sans l'humilité, car l'humilité est le précurseur de la charité. Jean était le précurseur de Jésus et attirait tout le monde à lui. De même, l'humilité attire à l'amour, c'est-à-dire à Dieu lui-même, car Dieu est amour. À l'amour des autres, ensuite. Si chacun, par l'humilité, estime les autres supérieurs à soi, il n'y a plus de place entre frères pour l'esprit de parti, ni pour la vaine gloire, et jalousie, discorde, rivalité sont repoussées. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Voici le premier commandement. Écoute Israël, le Seigneur notre Dieu est l'unique Seigneur. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de tout ton esprit et de toute ta force. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile
Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, un scribe s'avança pour demander à Jésus « Quel est le premier de tous les commandements ?» Jésus lui fit cette réponse « Voici le premier. Écoute, Israël. Le Seigneur notre Dieu est l'unique Seigneur. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de tout ton esprit et de toute ta force. Et voici le second. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Il n'y a pas de commandement plus grand que cela. » Le scribe reprit « Fort bien, maître, tu as dit vrai. Dieu est l'unique et il n'y en a pas d'autre que lui. L'aimer de tout son cœur, de toute son intelligence, de toute sa force, et aimer son prochain comme soi-même, vaut mieux que toute offrande d'holocauste et de sacrifice. » Jésus, voyant qu'il avait fait une remarque judicieuse, lui dit « Tu n'es pas loin du royaume de Dieu. » Et personne n'osait plus l'interroger. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre force et prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Jésus Seigneur, tu es venu sur la terre et tu as conversé avec les hommes. En ta miséricorde, fais-nous voir ton visage, et ton nom sera sur nos fronts. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu trois fois saint, nous te louons, saint et le Père, source de toute sainteté.
Saint est le Fils, image du Père invisible. Saint est l'Esprit qui sanctifie toute la création. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Regarde avec bonté, Seigneur, le peuple de France. Toi qui lui as fait le don de la foi sur les instances de sainte Clotilde, accorde-lui maintenant par son intercession un attachement sincère à ton service. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Nous